Bonjour à tous et merci d'être avec nous cette semaine encore dans l'émission Parole d'artiste, émission musicale bien entendu, où zot néna l'occasion de voir beaucoup d'artistes, où zot nora l'occasion aussi de voir énormément d'artistes encore cette semaine et les semaines à venir bien entendu. Aujourd'hui, on a un artiste, que dis-je, un groupe, hein, qui nous vient de La Réunion, bien entendu, et nou salu ankor banna laba dan le group ankor ki fé anou in ti koukou, parske nou na Bruno avèk nou. Koman sa va, Bruno ? Sa va, trankil. Sa va, sa va. Ou lé pa tousèl, Bruno, na Samantha osi avèk nou. Sa va, Samantha ? Sa va super, mèrsi. É zot dé, mé pa rienk zot dé, i form in group ki apèl Miskeo. Miskeo Maloya. Voilà. Esplik anou in ti pé, parske avan de komansé sèt émision, i fodré nou konèt in ti pé létimolozi de se mo-la. Mi aprann in gro mo, parske mintnan, nou lé an Frans, nou an Martinik, tousa. Bon, vien nou parl in ti pé plis. Hein, alor, esplik anou in ti pé, kosa i vé dir, se mo Miskeo ? Kosa i vé dir Miskeo ? Mé le Miskeo, an fin de kont, sé in mo latin ki signifi mélanz, fizion. Ouais. Mé kom nou, dan nout mizik, nou mélanz, nou fizionn tout, mé nou la mèt le mo la. Miskeo. Miskeo Maloya. Miskeo Maloya. Voilà. Alors, dans ce maloya que nous va entendre tout à l'heure, là, hein, ma la kru konprann ke sé in maloya ki lé trè, trè fizion kan mèm, hein. Ouais, ben, on va dire c'est pour ça, Miskeo, parce que, ouais, elle est extrêmement fusion. Très fusion quand même, hein. Oui, oui. Mais fusionné avec quoi, hein ? Ben, en fin de compte, il est fusionné avec toutes les musiques d'ailleurs, on va dire. Mais de la world music. Voilà. Ouais. Toutes les musiques d'ailleurs, mais avec les instruments. Nou la gard toujour nout bann instriman, le roulèr, le kayanm, le sati, le pikèr. Le doum doum, tout lé zinstriman la, lé toujour la. Apré, nou la amenn dé ti zinstriman an plis pou inov vréman le fizion, kom i di. Ah ouais, Bruno, vu de loin, pasan vit, hein, mé vréman an pasan vit, prèsk an kouran, moin lavé linprésion talèr, kan moin la ékout azot, ke sété in mizik de La Réunion, bien entendu, parske lavé in ti pé de konsonans maloya dedan, mé de karnaval kan mèm. Ben, sa domoun i di anou. Hein ? An fin de kont, partou ousa nou ariv, na domoun i di nou resanm plis la mizik Brézil, karnaval, nou va ariv dot koté, va di anou la mizik. An fin de kont, nou regroup in pé de partou. Ouais, ouais. Mé lé vré ke nout mizik, sa va in ti pé plis koté le karnaval, an fin de kont. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Samantha, Bruno, sé vréman le leader du group, oubien li fé sanblan d'èt le leader ? Non, mé esplik amoin, ou ki koné tout le moun dan se group-la é ke ou lé artis osi, ou shant osi, anfin, ou shant, mi koné pa, mé an tou ka, ou zoué, sa mi koné, mé ou shant osi, mi koné. Hein ? Bruno, sé vréman le leader ? Bah, non, parske défoi, mi domann in moun a koté, moin, parske défoi, ki mi domann ali, moin, oui. Hein, vréman, èske... Oui, c'est le leader, mais après, dans le groupe, ben, tout le monde a quand même son mot à dire, mais c'est vraiment un partage, en fait. Donc, voilà. Kisa i ékri, kisa i, machin. Sé toujour Bruno. C'est Bruno qui écrit. Et après, non, mé la, nou koz de li, mé pa avèk li, la, ou konpran, hein, donk, in ti pé, hein, ouais. Et parfois, à la troisième personne. Bon, parfois, moi, mi mèt in ti pé mon grain de sel dedans aussi. Ouais, ouais, ouais. Voilà, ben, in ti délir ant nou, voilà, nou partaz sa ansanm. Mais après, niveau musicalement, ben, tous les musiciens et tout, ben, i mèt vréman la main à la pâte, i réfléchi ansanm é i mèt shakinn son ti grain de sel dedans, en fait. D'accord. Ouais, i ariv azot défoi de fèr de la musique vraiment traditionnelle, du maloya traditionnel ? Oui, i ariv, mé pa souvan. Pa souvan. Pa souvan. Mé nou èm bien mélanzé. La baz i rès tradisionèl. Nou èm tèlman mélanzé. Voilà, la baz i rès tradisionèl, mé apré, nou èm tèlman mélanzé ke voilà. Mèm si nou éséy rès plis sur le traditionnel, mé i anvol, an fèt. Alor, zot i konsidèr sèt mizik-la koman ? Sé in mizik pou fèr dansé, sé in mizik pou karvanizé, karnaval, koi. Mé moin la bien invant in mo, moin la, hein, karvanizé, hein. Mé bon, lé pa grav, avèk nou, shé nou, i invant tout zafèr, hein. Oubien, sinon, sé in mizik zis pou zot, pou donn azot du plézir. Ben, avan tou, ben, sé sak nou yèm. Donk, voilà. Mé apré, nou yèm tèlman partaz avèk lé jan. Donk, ben, nou yèm bien fé dékouv nout délir avèk lé jan otour. Donk, voilà. Ah, dakor, dakor. Alor, ok. Alor, Bruno, nou va ékout in shanson ke zot sa fé la tout suit la, hein. Néna in tit, sèt shanson-la, oubien sé sèlman in son mizikal ? Non, le tit, sé Maladi. Maladi ? Maladi. An fin de kont, é i fé rir, hein, parske le morso, ben, on va dir ke i sort la mèm, an fin de kont, parske nou lavé ni la fèt la mizik. Ah. Nou rapèl, nou té la fèt la mizik. Ouais. Mé kan nou té la, lavé Family Studio lété la, avèk Aldo, Cédric. Mé le jour nou la fé sa, zot la propoz anou de fé le tit. Ah bon ? É le tit la sorti é nou lé fièr de ni isi prézant sa. Ou fé kroir amoin ke sé Kanal Austral ke zot la inspiré kan mèm. Oui. Hein ? Kanal Austral la pèrmèt anou de trouv le studio déza, la propoz anou de fé le morso. Ouais. Mé zordi ke nou lé la, mé nou lé kontan parske, bin, le débu de listoir i komans té la mèm, moin. Ouais, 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 ouais. Ah oui, mèrsi Kanal Austral. Mèrsi kan mèm zot prodiktèr, hein. Nou va lès azot alé sur sèn tout de suite, la, o gran konplé. Nou va revenir apré pou ésplik in ti pé les tâches des uns et des autres sur cette scène-là, avec cette chanson qui s'appelle Maladie. Maladie, hein, voilà. Maladie. Nou sava tout de suite, Richard, é apré nou revien dan in ti instan. Ay momon, la maladi la débarké. La fé sa trouvé ki va gagné. Ay momon, la maladi la débarké. La fé sa trouvé ki va gagné. Oté kréol, rouv in pé nou zié. La maladi la fini débarké. Oté kréol, anou mèt ansanm. La maladi la fini débarké. Oté kréol, rouv in pé nou zié. Oté kréol, fo pa dramatizé. Oté kréol, Ben, on est encore ici même à Bassin Labou avec Bruno, avec Samantha, mais pas que vous, parce que la, zot dé lé la. Mais quand même, ce groupe na pa ke zot, na in pakèt moun nou vien voir sur scène la, hein. Oui, oui. Esplik anou in ti pé ki té la, hein, Bruno. Ben, an fin de kont, nou lé a sink sur scène. Ouais. Nou néna, ben, Samantha, li, li fé bongos, li fé tanbourin, kayanm é lé kèr osi. Apré, devan, koté nou, lavé Bruno, ali, li fé sati, pikirs, kèr osi. Dèrièr nou, lavé tanbas, kès klèr, Giovanni, kèr osi. É apré, navé roulèr. Dakor. Roulèr, ouais, é Ulrich. É li fé lé kèr osi an mèm tan. Eh bon, dakor. Alor, Samantha, shak pèrsone ke lé la, i donn son ti grin d'sèl, i mèt son ti grin d'sèl dan lé shanson ke zot i fé. Oui, oui. En fait, c'est vraiment un mélange, en fait. C'est pendant l'entraînement, par exemple, les répétitions, ben, chacun i trouv in ti l'inspirasion, ben, ah ouais, zot i mèt zot ti kou mizikal dedan, an fèt. Mé li na le droi de dir si li lé dakor ou pa dakor. Oui. Ah bon, oui, dakor, rien n'est fermé chez zot. Non, hein ? Non, an fèt, nou éséy. Nou éséy. Si nou, i pas, ben, tan mié, i glis dedan, sinon sa, ben, nou pas a ot shoz, an fèt. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Na dé sujé dan zot bann morso ki revien souvan, pli souvan an tou ka. L'ambiance. L'ambiance, c'est tout le temps l'ambiance. I èm la fèt. I èm la fèt, sé sa. Sé sa, ma la vi. Inkièt pa zot, mèm si dolo i koul dèrièr nou, lé mikro i antann anou bien. Inkièt pa, lé kaméra lé bien protézé de lot koté. Kaskad dèrièr. Na dé moman konmsa. Richard, fé anou in gro plan la, s'il te plaît. I voi pa dolo, hein. Si, i voi dolo dèrièr nou la. Mé sé pa grav, parske mèm si na dolo, na l'ambiance isi, hein, na l'ambiance, Bruno, parske avèk in nouvèl shanson ke zot sa fé anou la, sa mèt ankor l'ambiance la. Ouais. Mi diré, pa l'ambiance karnaval, mé l'ambiance, on diré in 20 désanm, défoi, i pouré èt osi konmsa, non ? Oui, i na okin rézon. In mélanz, anou mélanz, anou, konm i di, nou mélanz, la, anou, nou apèl sa in raga maloya. In raga maloya. Ouais. Ah bon, parce qu'on peut faire du raga avec du maloya maintenant. Ben oui, nou mélanz. Eh ben, sé pou sa nou di, nou fizione, nou fizione, nou mélanz. I apèl koman sa, la proshèn shanson ke nou sa voir la ? Lo morso, ben, anou, nou apèl ali raga mèm, nou, an fin de kont, parske néna tèlman de tèks dedan, mé nou apèl ali raga. Sinon, sa nou apèl ali kafrine. Ouais. Voilà, nou apèl ali konmsa. An fèt, zot néna in morso ki na plizièr non. Voilà, mé, ah, donk, si la pli i tonm la, li pouré èt in morso Alon dansé sou la pli. Sé pou sa, nou, moin, mi koné rien, machin, parske la dernièr foi, na kèlkin i di amoin konmsa, est-ce que t'as déjà pleuré sous la pluie ? I ariv sa ? I ariv pa pléré sou la pli. I gingn, mé i voi pa. Parske larm i mélanz avèk lo de la pli, épi i voi pa si ou plèr. Ouais. Anfin, sa, sé in égzanp, sa. Nou sa ékout azot tout de suit avèk sèt dézièm shanson la, hein. Dakor ? Lé bon ? Ok. Alé, tout de suit, épi nou revien dan in ti linstan parske le tan lé trè mové isi a Bassin Labou. Na rienk shé Kanal Austral k'on pé fèr in émision konmsa sou la pli, hein. Alé, à tout de suite. Oté kafrine, di amoin si ou yèm amoin vréman. Donn in lamour sinsèr, fo partazé, i fo pa zoué. Oté kafrine, di amoin si ou yèm amoin vréman. Donn in lamour sinsèr, fo partazé, i fo pa zoué. Oté kafrine, di amoin si ou yèm amoin vréman. Donn in lamour sinsèr, fo partazé, i fo pa zoué. Oté kafrine, di amoin si ou yèm amoin vréman. Donn in lamour sinsèr, fo partazé, i fo pa zoué. Donn in lamour sinsèr, fo partazé, i fo pa zoué. Donn in lamour sinsèr, fo partazé, i fo pa zoué. Si o dépar ou la pa fé sak falé fé. Avèk li dan mon ali, son non, son niméro téléfone. Avèk li dan mon ali, son non, son niméro téléfone. Eh, tienbo, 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 séré don, fo pa largé. Tienbo séré, sa lès aou alé. Eh, tienbo, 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 séré don, sa lès aou alé. Sinon, domin ou va rodé. Eh, tienbo, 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 séré don, fo pa largé. Tienbo séré, sa lès aou alé. Eh, tienbo, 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 séré don, sa lès aou alé. Sinon, domin ou va rodé. Si o dépar ou la pa fé sak falé fé. Avèk li dan mon ali, son non, son son niméro téléfone. Zalèt li domann ali son non, son niméro téléfone. Eh, té bon, té bon, té bon, té rézon, fo pa largé. Té bon, té bon, sa lès aou alé. Eh, té bon, té bon, té bon, té rézon, sa lès aou alé. Sinon, domin ou va rodé. Eh, té bon, té bon, té bon, té rézon, fo pa largé. Té bon, té bon, sa lès aou alé. Eh, té bon, té bon, té bon, té rézon, sa lès aou alé. Sinon, domin ou va rodé. Si o dépar ou la pa fé sak falé fé. Avèk li domann ali son non, son niméro téléfone. Avèk li domann ali son non, son niméro téléfone. Hey, yeah, oh, oh, oh. Hey, yeah, oh, oh, oh. Hey, yeah, oh, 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 oh. Hey, yeah, oh, oh, oh. Zenn fi, zot di moin la tonm amouré, pé pa viv san ou, kan moin la bezoin de ou. Zenn fi, zot di moin la tonm amouré, vréman, vréman. Zenn fi, zot di moin la tonm amouré, pé pa viv san ou, kan moin la bezoin de ou. Zenn fi, zot di moin la tonm amouré, vréman, vréman. Hey, yeah, oh, oh, oh. Hey, yeah, oh, oh, oh. Hey, yeah, oh, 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 oh. Hey, yeah, oh, oh, oh. Nou la gingn in ti kaz pou ral in ti ménaz. Mé sa momon papa la donn anou, fo pa pèrd kouraz. La gingn in ti kaz pou ral in ti ménaz. Sa momon papa la donn anou, fo pa pèrd kouraz. Nou la gingn in ti kaz pou ral in ti ménaz. Sa momon papa la donn anou, fo pa pèrd kouraz. Nou la gingn in ti kaz pou ral in ti ménaz. Sa momon papa la donn anou, fo pa pèrd kouraz. Hey, yeah, oh, oh, oh. Hey, yeah, oh, oh, oh. Hey, yeah, oh, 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 oh. Hey, yeah, oh, oh, oh. Oté Kafrine di amoin, si ou yèm amoin vréman, donn in lamour sinsèr, fo partazé, i fo pa zoué. Oté Kafrine di amoin, si ou yèm amoin vréman, donn in lamour sinsèr, fo partazé, i fo pa zoué. Oté Kafrine di amoin. On est encore ici même sous la pluie, bien sûr, avec Samantha, avec Bruno, hein, avec ce groupe Miskeo. Voilà, Miskeo. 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 Voilà, Miskeo. Oh là là, en latin alors. En latin. En latin alors, ok. Ben, il fallait chercher loin quand même, hein. Ah, ben, défoi, falé rod loin. Quoique la racine de notre langue créole est latine aussi. Ben, enfin, la langue française, kréol, sé in pé mélanzé, oui. Mé nou di ke la lang kréol osi lé latine, hein, kan mèm, hein. Ah oui. Bien sûr, hein. Nou sa finir sèt émision-la dan in ti instan avèk in dernièr shanson, mé avan, hein, fo pa fèr an sort ke la pli i zèn azot, hein, i zèn pa la pli, hein, de tout fason, hein. Isi, la poin shové, i fo mèt in sashé plastik dedan kan i sort, non, hein. Oui. Hein, shové i bouk, zot dé na shové bouklé de tout fason. Donk i pé pa bouk plis ke sa. Ouais. Exactement. Exactement, hein. Samantha, hein, le groupe Miskeo la, hein, ce groupe-là ke ou la intégré, na trè lontan oubien sinon i vien d'arivé konmsa, sa ? Kan mèm 3 an ke moin la intégré le groupe, ouais. Ah, kan mèm. Ouais, ouais, ouais. Hein ? Mé avan, ou lété dan dot tip de mizik oubien ou la touzour été dan se maloya in pé éfaroushé, se maloya in ti pé... Ben, pèrsonèlman, moin, ma la grandi dan in fami maloya, donk, avan, ben, mi té zoué pa, mi té shant pa non pli, mi té dansèz. Mé dopi laz de 7 an, mi té sur sèn antrin dansé, donk voilà, avèk la fami Zit, donk la Borieuse Maloya. Ben, apré, i fé 3 an ke moin la intégré le groupe Miskeo, ben, ziska lèr, voilà. Dakor, voilà, hein. Ou trouv bonèr la ? Oui, parske, ben, déza, moin la apri a shanté, a zoué lé zinstriman, parske mi té gingn pa. Donk, épi, konm ma di, mi èm lanbians, donk moin lé bien, ma bien tonbé, an fèt. Ah, bien sir. An tou ka, avèk zot, in shoz lé sir, Bruno, sé ke na lanbians. Ah oui, bin, i éséy mèt o maksimom. Ah, zot i fé pa maloya pléré ou maloya kusmotizé, hein, maloya in pé aranzé. Non, plis. Ah bin, azot, i fo na lanbians, hein. Voilà, plis. Ouais, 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 ouais. É zot tout dan se group-la, konm diré an bon latin, puiske zot i parl de latin, zot lé in solidum, zot lé solidèrman lié kan mèm, non ? Oui, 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 oui. Bin, a fors zoué avèk, mé, konm i di, lé lié, an fin de kont, nou koné kosa lo gars i sa fé laba, nou koné, na pi bezoin gard dèrièr, an fin de kont, nou koné, konm i di, lo kapitèn dovan, bin, li koné kosa son bann dèrièr i sa fé, ouais, donk, ou va fé le pi. Ma la vi talèr, a la répétision, ma la vi dan, kan zot la shanté ankor talèr la, ke zot lé vréman sinkronizé, tout le monde, konm sé bonpé de répétision, voilà, sa. Mé nou éséy èt sinkronizé. Apré, la, oui, la répétision, oui, nou antrèn in foi par semèn. Mé apré, fo dir ke lé mizisien, soi lé profésionèl, soi lé pa. Mé apré, voilà, nou na dé bon mizisien ki retien tout. Ouais. É, mé la tèt la an plas, on va dir konmsa la. Mé apré, konm ou di, tout lé sinkronizé, i antrèn pou sa. Mé apré, nou zoué si le tan. Anou, la baz, sé ke nou zoué si le tan. Ouais, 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 ouais. Si ou la loup la, bin, ou atann le tan arivé, le tan i revien. Mé, konm i di, lé sinkronizé, sé du vré papié a mizik, zot zafèr la, hein ? Oui, bin, i éséy. Sé du vré papié a mizik, hein, sé vréman sinkronizé, tout sa, hein ? Bin, i éséy mèt la bar o, konm i di. Sé pa konm in ti séga, in ti maloya, ou in ti, anfin, in ti, in gran séga, in gran maloya ke nou koné. É la, sé vréman dé zèr é dé zèr de répétision pou arivé, in fine, parske dopi talèr, mi parl rienk latin, avèk sak zot i fé la. Non, mé zot group lé an latin, donk du kou, mi parl latin, ou konpran, hein ? In fine, sétadir o final, a la fin, hein, avèk sak zot i fé la. Dé zèr, dé zèr de répétision. Oui, apré, i bos, i bos, nana le travay pèrsonèl, apré, nana le travay nou mèt an plas kan nou ariv lantrènman. Ouais, ouais. Mé apré, ti pé, ti pé, nou anboit, nou anboit tout. Ouais. Zordi, nou fé, nou gingn pa, i trap pa, i trap pa. Domin, kan i arvien, bin, lé zafèr i trap. Nou rajout dot trik, nou rajout, mé sé konmsa. É tout sa pou le bonèr du piblik, sur sèn, bien antandu, parske in group konm zot, i viv zot bonèr sur sèn osi. Tout sa, sé fé pou fé de la sèn. Donk, i fé in pé de la sèn, hein ? Oui, pa mal de sèn, mé apré, konm la, fo dir ke la mizik lé difisil. Donk, nou zoué, mé... Zot na dé projé, voilà, zot na dé zanvi, hein ? Nou na anvi, mé... Zot i voudré pétèt domin, mi sé pa moin, alé o festival dé Vièy Sharu, ki koné, hein ? Mi trouv ke sé in landroi pou zot laba osi. Hein, sé l'un des plus gros festivals de France. Mi trouv, bin oui, voilà, lé jan ki rogard anou, puiske, bin, nou difizé an Frans métropolitèn, bien antandu, èt bonpé dan tout lé zandroi frankofonn. Si zot la bezoin dan zot festival in group rényoné ki ariv a mèt an valèr lèr mizik é ansuit a ne pa èt in ti pé ipokrit an dizan ke li oubli la mizik dé zot, mé ki rékipèr la mizik dé zot pou mèt osi dan vot mizik, sé avèk zot k'i fo pran kontak, non ? Bin oui, fo banna i apèl anou. Non ? Alor, di amoin in ti kou, Samantha, koman i fo fèr ? Na in niméro de téléfone, na in paz, na koman ? Bin, déza, nou néna la paz Facebook, sé Miskeo Maloya. É apré, sinon, on peut appeler sur le 06 92 93 72 20. Dakor. Donk, ok, ou sinon, nou néna in dézièm niméro, donk sé le 06 93 20 51 00. 51 00. Voilà, voilà. Ouais, ouais, bien sûr. An tou ka, mèrsi bien tout lékip té la, hein. Mèrsi bien zot tout. É nou la pas in bon moman avèk zot. Si. É mèm tout lé zinvité ki lété la zordi la pas in super moman avèk zot. Mèrsi bonpé de nou fèr se plézir-la. É i rès osi a fèr plézir a tout le piblik de Kanal Austral ki nou ékout zordi é ke mi lé sir va milité pou ke zot mizik i travèrs in ti pé lé frontièr de La Rényon. Nou va finir avèk in dèrnièr shanson. Mèrsi a ou. Mèrsi, mèrsi bonpé. Mèrsi. É nou remèrsi, kèl dèrnièr shanson nou fini avèk ? Nou remèrsi la fami, Family Studio osi, ouais. Aldo lé èk nou aswar. Ouais, sirtou. Cédric la pa gingné se soir. Ouais, Cédric pa pu vnir, ouais, ouais, rapèl banna la donn anou in bon kou d'pous é nou remèrsi azot. É mèrsi a tout lé jan ki suiv anou, sirtou. Mèrsi, mèrsi. Mèrsi bonpé. Hein ? Nou fini tout de suite avèk in dèrnièr shanson. I apèl koman ? Di amoin tout de suite koman i apèl sèt shanson-la, na in non ? Ali, sé Salèg, li. Salèg. Ah ouais, Salèg, hein. Nou na bonpé de Malgash osi avèk nou isi, hein. Coucou à Gildas, coucou à Nina. Nou na d'ot zami malgash ki va arivé dan in ti instan isi. Ben, nou lété kontan d'èt avèk vou zordi dan sèt émisyon Parole d'artiste. Merci à Richard qui était à la technique. Et on se retrouve la semaine prochaine dans une nouvelle émission de musique, toujours sur Kanal Austral, comme d'habitude. Allez, à la semaine prochaine.